buenas tardes, soy el doctor Aarón y el día de hoy les voy a hacer una auscultación. Por favor, le pido permiso para poder auscultar su tórax y además de, pues, hacer una auscultación para saber su salud. Bueno, el primer foco, que es el aórtico, está en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde de este lado derecho. La cuarta aórtico está ubicado en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde exterior derecho. De lo contrario, del foco pulmonar se encuentra en la línea intercostal izquierda, en el borde intercostal izquierdo también. Consecuentemente, el foco tricúspide está ubicado en el cuarto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Asimismo, el foco mitral está en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, en lo que es la línea media clavicular. O también, en otras palabras, debajo del pecho. Bueno, muchas gracias por su atención.